Hi guys, welcome back to Lorinda channel. Thank you for clicking this video. Kali ini kita berada di part 2 untuk teori konspirasi. Saya percaya untuk yang part 1 kamu sudah tengok dan kebanyakannya tentang animasi-animasi yang cukup populer. Saya yakin di kalangan kamu pasti kamu pernah menonton satu atau dua daripada 5 teori yang akan saya cakapkan di dalam video saya di part 2 ini. Yang pertama, kita akan membahas tentang film Despicable Me, tapi kita tidak akan membahas tentang watak-watak yang lain, watak-watak manusia. Kita akan bercakap tentang watak Minions. Watak Minions di dalam Despicable Me ialah terinspirasi daripada kisah anak-anak Yahudi yang pernah dijadikan bahan uji kaji oleh askar Nazi Jerman semasa Perang Dunia Kedua. Adakah Anda rasa ini sesuatu yang ada kaitan ataupun mungkin hanya kebetulan? Komen di bawah. Next, kita ada teori yang kedua. Teori yang kedua ialah tentang Phineas dan Ferb. Kalau kamu pernah tengok kartun Phineas and Ferb, dia ini ialah 3 orang adik-beradik, 2 lelaki, 1 perempuan. Kakak dorang Candace. Candace ni selalu ditugaskan oleh ibunya untuk menjaga rumah, dan adik-adik dia akan buat kerja uji kaji di belakang rumah. Dorang buat kapal, dorang buat segala macam aktiviti sains lah untuk macam uji kaji. Dorang punya kemahiran dalam sains. Dan at the end of the day, si Candace ini dia tidak halang, dia akan tunggu mama dia untuk balik, dan dia mau adik dia kedapatan. Dia mau mama dia marah adik dia, begitu tujuan dia sebenarnya. Tapi teori untuk kartun ini ialah Phineas dan Ferb sebenarnya sudah meninggal dunia dalam kemalangan perlanggaran kereta semasa Candace masih kecil. Dan Candace membayangkan adik dia Phineas dan Ferb sentiasa melakukan uji kaji gila di belakang rumah dan di rumah mereka semasa ibu bapa dia tiada. Dan itulah punca kenapa setiap kali dia lapor pada mama dia tidak akan nampak, tidak akan sempat, dan tidak akan melihat kegiatan si Phineas dan Ferb, karena semuanya hanya berada di dalam otak si Candace dan tidak terjadi sebenarnya. Jadi it's all just her imagination. Adakah kamu percaya dengan teori ini? Komen di bawah, saya akan membaca dan saya sangat ingin tahu. Next, kita ada teori yang ketiga. Teori yang ketiga ialah tentang Moana. Kamu pernah tengok kan? Mesti kamu pernah tengok yang ada watak si Maui. Saya yakin dan pasti ramai antara kamu yang pernah menonton Moana. Teori tentang Moana ini agak sedikit mengejutkan, tetapi saya tidak tahu kamu boleh terima ataupun kamu rasa tidak logik. Kamu boleh komen di bawah selepas mendengarkan teori yang satu ini. Teorinya ialah sebenarnya Moana telah meninggal dunia pada pertama kali dia mencoba ke lautan. Yang masa dia tuh bawa ayam itu, kamu ingat kan? Jadi dia dikatakan sudah meninggal pada ketika itu. Dan Maui ialah malaikat penjaga. Si Maui ditugaskan untuk membawa si Moana pergi jumpa Tefiti, karena pada dasar dia maksud Tefiti ialah surga. Gak logik juga lah kan ya guys. Kamu komen di bawah kalau kamu ada teori-teori lain tentang Moana. Next, kita ada teori yang keempat, yaitu teori tentang Powerpuff Girl. Saya tunjuk kamu dulu lukisan anak saya. Si Bunga dia sangat suka lukis Powerpuff Girl. So, kali ini saya akan membacakan teori tentang Powerpuff Girl. Sebenarnya Powerpuff Girl tidak wujud. Kenapa? Sebab Profesor Antonium sebenarnya seorang yang sangat kesunyian, tidak pernah mendapatkan cinta sejati, tidak pernah bercinta, dan juga tidak pernah memiliki anak, yang mana dia sangat ingin memiliki anak, ingin ada anak seperti Powerpuff Girl. Means, teorinya di sini ialah Powerpuff Girl hanya hayalan semata-mata Dr. Antonium. Oh no! Kalau kamu rasa ini boleh diterima akal kamu dan ini logik bagi kamu, komen di bawah, saya akan baca. Next, yang terakhir kita ada teori tentang Timmy Turner. Kamu pernah tengok kah Timmy Turner? Dia seorang anak lelaki yang ada malaikat penjaga 2 orang yang nama Cosmo dengan Wanda.
yang terbang-terbang pegang tongkat sakti dengan ada sayap di belakang. Teori di sebalik cerita Timmy Turner ialah Timmy Turner sebenarnya seorang anak yatim dan ibu bapak dia meninggal semasa dia masih sangat kecil, masih bayi. Dan kedua ibu bapak yang ada dalam cerita Timmy Turner itu adalah ibu bapak angkatnya. Akan ada sentiasa dua pari-pari penjaga dia, yaitu Cosmo dan Wanda, lelaki dan perempuan. Dikatakan Cosmo dan Wanda itu ialah ibu bapa sebenar dari Timmy Turner, yang mana sudah meninggal dan kini mereka menjadi pari-pari penjaga untuk Timmy Turner. Kenapa dikatakan begitu adalah karena semua orang tidak mampu melihat kedua-dua pari-pari itu, hanya Timmy Turner lah yang boleh melihat Cosmo dan Wanda. Oke guys, itu saja teori yang saya ada untuk kamu kali ini. Tapi sebelum itu, saya mahu menyoal satu perkara. Dan saya ingin kamu menjawab soalan ini di dalam ruang komen di bawah. Sekiranya kamu berminat lah dan sekiranya kamu betul-betul ada menonton, pasti kamu akan menjawab soalan ini. Soalannya ialah, bagaimana jika sebenarnya apa yang kita takuti itu ialah puncak kematian kita pada hayat kita yang lepas? Which is, sebab itu kita tidak ingin mencoba perkara itu, sebab kita pernah mati karena hal itu. Agak seram juga kan. Macam saya sendiri, saya sangat takut dengan tempat yang tinggi. Dan maybe hidup saya yang lepas, mungkin saya jatuh atau ditolak, ataupun bagi saya lah, saya tidak tahu ketakutan orang lain, tapi saya sangat-sangat, saya tengok tempat tinggi dari dalam video saja pun saya rasa macam saya punya jantung berdegup laju, saya punya kaki macam mau sejok. Menurut kamu, adakah itu boleh diterima akal? Walaupun ya, kita percaya roh kita satu saja, kita tiada hidup lepas, hidup depan, tapi ya untuk seru-seruan aja lah ya guys, untuk seronok-seronok saja. Kamu komen di bawah sekiranya kamu rasa yes, kamu rasa no, dan kamu ada pendapat lain, silahkan komen di bawah guys. Thank you for watching, have a nice day. Salam damai, salam kopi susu, salam satu Malaysia, dan salam satu dunia. Bye bye.